Хуымӕтӕг ӕрдӕбоныл сӕмбӕлынмӕ. Адӕм фосӕй уӕлдай не сты, нӕ? Хур та сыл ракаст. Йӕ хосфӕтӕгтӕ бодаг йӕ фыддӕр знӕгтыл ӕмӕ та ныццигӕрц. Ӕмӕ кӕд куывдыстӕм ӕрцӕуӕггаг хосфӕтӕгмӕ, алайнагмӕ. Византиялаг аллагӕн ӕви? Ах, йӕ аххос у! Ӕдзух цыппӕрӕм хӕсты быдыр йӕхицӕн ӕмбал нӕй, зӕгъгӕ, мӕ уый дӕр мӕ сӕрыл сбадт. Йӕ цырт, йӕ кадауыл фестӕм мӕнӕн дзы ӕвдисӕны бынат дӕр нал хауы. Афтӕ сыл не загътай нӕ императорӕн, йе ххуысгӕнӕг куы дӕ. Кӕрон! Кӕрон скӕнын хъӕуы цӕгӕлоны хуыстфӕдӕгӕн. Науӕд та паддзахады хъуыддӕгтӕ райсдзӕн йӕ къухтӕм, ӕмӕ йын мах уыдзыстӕм ӕрмӕст лӕггадгӕнджытӕ. Фӕстӕдӕр, фӕстӕдӕр. Дӕр ӕрбацу. Император рацу! Аламир, кӕд ды дӕр афтӕ ӕнудай ацы бӕстыл, уӕд чи дын сомбон мӕ кад дӕ цыты раз зынгӕ дӕр нал ракӕна. Раст нӕ дӕн дӕ иуылбӕрзонддзинад. Раздӕры сӕрдӕмурмӕ паддзахады ныфс у, йӕ хъӕбатыр хӕстон разамонӕг. Фӕлӕ де мбӕстонӕй дӕр не ппӕлыс. Бафӕлварӕм ӕй. Кардӕг! Хъӕбатырдзинадӕй цух нӕ дӕ. Саразӕг лӕппӕтӕ цӕмӕй мӕ паддзахады цух мацӕмӕй ӕййафат. Кӕд уӕ фӕнды, уӕд бинонтӕ дӕр ам ӕрхӕссут. Мӕнӕ Ардагъуры бафӕзмут. Икар мӕ хъӕбатыр хӕстон разамонӕг нӕу, фӕлӕ ма у не сиахс дӕр. Цӕджын император, ӕз ацы зӕхмӕ кӕйдӕртау цыт агурынмӕ мыздагур нӕ фӕцыдтӕн. Мӕ фӕдыл ракодтон мӕ адӕмы ӕвзӕрст фӕсивӕды, ӕмӕ де знӕгты фарс ӕрлӕууыдтӕн дӕ ныхмӕ хӕцыны сӕраппонд. Нӕ, нӕ хӕстон балцы сӕрын дӕр уыди бӕргӕ, фӕлӕ нӕ бафтыди нӕ къухы. Ӕвӕццӕгӕн Хуыцау нӕ фарс нӕ уыд. Нал та нӕ дард балцы Уастырджийы нӕхи дзӕбӕх нӕ бафӕдзӕхстам. Уӕд сусӕг нӕ уӕд уӕ хӕстон балцы сӕр цы уыди? Ницы дзурыс? Бар дӕхи, уый фӕстӕ мын ӕй зӕгъдзынӕ. Ныртӕккӕ нӕ не вдӕлы. Нӕ хӕстон балцы сӕр махӕн бӕлвырд уыди бӕргӕ. Цытджын император, дӕ бон стыр цыт ӕмӕ кад кӕмӕн кӕныс, йӕхи аланты фсымӕр чи хоны, йӕ дадзинты аланты туг кӕмӕн хъазы, уый уӕд махӕн нӕ хӕстон балцы сӕр. Ой, ам дӕуӕн дӕ ныфс дӕ хъахъхъӕнӕг у, махӕн та у нӕ адӕмы уӕйгӕнӕг. Ӕмӕ йӕ аххосӕй ӕцӕгӕлон бӕстӕты цы мин аланты туг ныккалдис, уый хъуамӕ йӕхи тугӕй бафида. Уый ам ӕцӕгӕлон бӕсты сарӕзта йӕхи цард. Ис ын цыт, ис ын кад ӕмӕ сӕ балхӕдта аланты тугӕй. Кӕй ма ӕрбакодтай? Кӕмӕй мӕ ныппарыс? Хъахъхъӕнджытӕ, ацы лӕппуйӕ мӕ дӕ сӕрмӕстӕй атӕхын кӕнут! Иннӕтӕ дӕр се ппӕты дӕр ахӕстӕтты бацӕрут! Фӕлӕуут, фӕлӕуут, мӕ кадджын император, кӕд мын мӕ хӕстон сгуыхтытӕ аргъ кӕныс, уӕд мӕ ацы лӕппуйы ма амар, байзӕфты мын мӕ фӕкодта. Фӕлтау ӕй уадз, ӕмӕ ма иу хатт фембӕлон эмӕ. Хорз, акӕнут уал ӕй, йе мбӕлттӕй хицӕн куыд уа. Ныр та нӕ иузӕрдион фӕдонтӕ, цытджын хӕстонтӕ, фынтӕн! Мах хъуса музыкӕ, мах адӕм зарой ӕмӕ кафой нӕ уӕлахизы кадӕн! рӕсугъд сылгоймагӕн дарӕс йӕхицӕй фидауы. О, рӕсугъд дӕм фӕллойнаг у. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нал хъуыды кӕнын. Дӕ уылыс къабайы уый цӕуылнӕ уадзыс, тынг хорз дын куы у. О, фӕлӕ нӕ лӕг хӕстмӕ куы цыди, уӕд та цы къабайы уыдтӕн. Мӕн та фӕнды, цӕмӕй мӕ абон ног дарӕсы фена. Йӕ ацыдыл тагъд сӕххӕст уыдзӕн афӕдз. Афӕдз, афӕдз нӕ ӕнус! Цыма дзы мӕ цардӕн йӕ рӕстӕмбис арвыстон. Нӕ, фӕлтау хуымӕтӕг зӕхкусӕджы бинойнаг у, ӕдзух уыдзӕн дӕ фарсмӕ ӕмӕ йӕ мӕгуыр къӕбӕр демӕ дих кӕндзӕн. Мама дзӕбӕх ӕхсин, дам-мӕ кӕцы сылгоймаг нӕ бахӕлӕг кӕндзӕн? Ох, фӕлтау йӕ хӕдзары куы бадид, куыд сфӕлмӕцыдтӕн. Ӕдзух хӕсты быдыры стӕры, рӕстӕгмӕ ферттивы йӕ хӕдзары ӕмӕ та йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕс, кӕс, кӕс. Ох, дзӕгъӕл ныхас мыл бахӕцыд, ницыуал мын ӕнтысы. Кӕцыдӕры ацӕуын йӕ размӕ сӕ иу дӕр мӕ зӕрдӕмӕ куы нал цӕуы. Къабатӕ та цы сты, къабатӕ, сӕйрагдӕр сӕрӕгасӕй ӕрбаздӕхт. Тынг раст, сӕрӕгасӕй ӕрбаздӕхт. Ныр ӕй иу хӕстмӕ дӕр нал ауадздзынӕн. Уӕдӕ йӕ сынтӕджы къухмӕ ныппӕтдзынӕн. О, ныппӕтдзынӕн ӕй, ӕгъгъӕд ын фод. Кӕд императорӕн йӕхи фенон, ӕд уымӕн дӕр зӕгъдзынӕн. Ӕгъгъӕд фӕуӕд нӕ лӕгӕн, ныр та ӕндӕр исчи хӕцӕд нӕ фыдыбӕсты сӕраппонд. Гыцци! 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 Баба ӕрбахӕццӕ ис, фӕзмӕ! Ды та нырма цӕттӕ нӕма дӕ, тагъддӕр у! Фӕдис цом, цом. Цӕй-ма, гыцци, рӕвдздӕр у, куы байрӕджы кӕнӕм, уӕд куыд уыдзӕни? Дӕхӕдӕг та цы хуызӕнӕй цӕуыс? Цы хуызӕн дӕн, уыцы хуызӕнӕй? Гыцци, куыд дӕм кӕсы? Базондзӕни ма мӕ бара? Базондзӕн, базондзӕн. Саухӕрмитӕ куы кӕнай, уӕд бӕгуыдӕр нал базондзӕн. Гыцци! Куыннӕ дӕ хъуамӕ базона йӕ иунӕг уарзон чызджы, фӕлӕ афӕдзмӕ чындздзон чызгӕй агӕпп кодтай. Гыцци, ӕз демӕ нӕ цӕуын, чызджытимӕ ацӕудзынӕн, баба мӕ дӕ разӕй фӕуыдзынӕн. О, хӕдӕгай, ӕдде дӕм иу нӕлгоймаг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ракӕсӕд дӕм мамӕ. Маммӕ? Акӕс, акӕс, мах дӕр цӕуӕм. Акӕс. Гыцци, гыцци, Баба куы рбацӕуа, уӕд ӕй хӕстмӕ мауал ауадз. Мӕхи куы базыдтон, уӕд ӕй уымӕн сайы мӕ сайы, зӕрдӕ нын бавӕры, йӕ райгуырӕн бӕстӕм нӕ кӕй акӕндзӕн, Аланты зӕхмӕ. Мӕнӕн дӕуӕй раздӕр загъта, фӕкӕндзынӕн дӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ йын не нтысы, иу хӕстӕй иннӕмӕ цӕуы мӕ цӕуы. Гыцци, зӕгъын, ацы хатт ма нӕ куы фӕсайай, уӕд фӕтӕргай стӕм, уӕ нал уарздзыстӕм хорз. Размӕ куыд нӕ кӕндзынӕ, дӕ фыды хъуамӕ уарзай. Ӕмӕ хорз, Гыцци, ӕз ӕй уарздзынӕн, фӕлӕ йӕ ды фӕтӕрсын кӕн. Акӕн нӕ Аланты бӕстӕм, кӕннод дӕ нал уарздзынӕн. Нӕ, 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 афтӕ зӕгъын мӕ бон нӕ бауыдзӕн. Иугӕр ӕй уарзынц, уӕд ын куыд хъуамӕ зӕгъон, нал дӕ уарзын. Гыцци! Мӕ хъусӕджыты та мӕ скодтай. Нӕ мын фидауц. Фидауц, фӕлӕ ма дын радио. Дӕ фыд дын сӕ куы фена, уӕд дын сӕ раппардзӕн ӕмӕ дӕ ралидздзӕн. Нӕ мӕ ралидздзӕн, Гыцци. Баба мӕ бирӕ уарзы. Ӕмӕ уын мӕ хъӕбыс дзаджджынаг лӕвӕрттӕ ркалдзӕни. Кӕс-ма-иу, ӕз та мӕн Гыцци! Раййаф мӕ! Гъеныр цӕмӕ цӕуыл тыхсын? Мамӕ гӕсгӕ цы уыдтӕн, уымӕй баззадтӕн. Ӕхсин! Ӕхсин! Диссаг, кӕддӕр ном цавӕрдӕр уацайлаг цард. Раджы-раджы ды йӕ ном Ревкат. Ревкат? Дӕлӕгӕй кӕдӕмдӕр арвыста, ӕви йӕхӕдӕг алыгъд нӕ зонын, ныр уал ӕмӕ уал азы фӕстӕ фӕзынд. Кӕс-ма, махӕй фӕлыгъди ныр зӕронд бон йӕ мӕлӕт ардӕм ӕрхаста. Зӕгъын, нӕ лӕгмӕ банхъӕлмӕ кӕсӕд, мӕн цагъартимӕ ницы хъуыддаг ис. Загътон, загътон ын ӕмӕ дам мӕн ӕхсинимӕ сусӕг ныхас ис. Цы йын зӕгъон? Абон мыл мӕ не вдӕлы ӕндӕр хатт. Хорз, арвитдзынӕн. Фӕлӕ ӕрбакӕнай. Табуафси, рахиз мидӕмӕ, уӕртӕ бынӕй. Дзур, цӕмӕн алыгъдтӕ махӕй, цы фыдракӕнды охыл, цы уыд дӕ азым? Ныххатыр кӕн, ӕхсин, азым уыд, марыны аккаг уыдтӕн, марыны! Ӕхсин, ме рбацыды сӕр дӕуӕй хатыр ракурыны фӕдыл. Уал ӕмӕ уал азы мӕ уд ӕнцой нӕ зоны, ӕмӕ ныр мӕ тых сӕттын куы байдыдта, уӕд старстӕн, мӕ уды уӕззау сусӕгдзинад мемӕ мӕрдтӕм ахӕссынӕй, мӕ тӕригъӕдтӕй мӕ уд куыд ссыгъдӕг кӕнон. Дзур, хъусын дӕм. Цӕвиттон, дӕ хӕдзары уӕ цагъайраг куы уыд, уӕд иу хсӕв, уӕд иу хсӕв дӕ дзидзидай лӕппуйы дын дӕ хъӕбысӕй чи адавта, уый ӕз дӕн, ӕз! Цы загътай? Цы загътай? Мӕ лӕппуйы дӕ адавтай? Цӕмӕн дзуры зӕронд, цӕмӕн? Дӕ лӕгмӕ фӕсидт ӕмӕ загъта, куыд ничи дӕ фена, ахӕсс сывӕллоны ӕмӕ денджызы тугдзых кӕсӕгты амӕттаг бакӕн. Мӕ лӕг? О, дӕ лӕг. Мӕ лӕг? Сайыс! Мӕ лӕг йӕ хъӕбулы куы хъуамӕ амарын кӕна, йӕ фыццаг хъӕбулы йӕхи удӕй йӕ фылдӕр куы уарзта. Сайыс! Мӕ лӕг ахӕм фыдӕх нӕ райстаид йӕхимӕ. Зӕгъ рӕстдзинад, науӕд дӕ ныртӕккӕ мӕхи къухтӕй барвитдзынӕн мӕрдтӕм. Барвит, барвит мӕ мӕрдтӕм. Мӕнӕн ныр уӕлдай нал у. Фӕзым-азым, мӕ уӕззау уарз. Уӕлӕмӕ уал азы мӕ уды фарсмӕ дойнаг дурау ӕмбӕхстӕй кӕй фӕхастон, уымӕй фервӕзтӕн. Дзур, цы фӕци лӕппу, цӕугӕдонӕй баппӕрстай ӕви искуы удӕгасӕй баныгӕдтай? Цӕугӕдон дӕр ӕй нӕ баппӕрстон, удӕгасӕй дӕр ӕй нӕ баныгӕдтон, мӕ къух ӕм нӕ батасыди. Фӕлыгътӕ нӕ сывӕллон фесӕфтон мӕ сӕр. Загътон, бинонтӕ мын нӕй ӕрцӕрдзынӕн искуы, схъомыл ӕй кӕндзынӕн, ӕмӕ мын уыдзӕн мӕ зӕры бындар. Дзур, мӕ хъӕбул, рӕсугъди мард! Дӕсон ӕхсин куыддӕр йӕ къахыл ауади, афтӕ та цӕгатырдыгӕй ӕрбабырстой тыхгӕнджытӕ, семӕ аланты фсад дӕр. Сывӕллон, сывӕллон цы фӕци? Нӕ зонын, ӕхсин, байстой мын ӕй. Фӕлтау ын зӕгъын, мӕхи амарут, мӕ хъӕбулмӕ мын ма бавналут. Ӕмӕ, дам, кӕд федтай сау лӕгӕн фырыхъулы хуызӕн урс-урсид буар сывӕллон. Амардтой. Куы мӕм ныууырдыг сты, уӕд сын басастӕн. Нӕ хӕстон разамонӕг Ардагъур лӕппу кӕй у, ӕмӕ мӕнӕн амарынмӕ кӕй радтой. Амардтой йӕ! Нал мӕм ӕй радтой. Йӕ дадзинты, дам, аланты туг хъазы ӕмӕ, дам, мах у. Нӕ йӕ амардтой? Нӕ! Уӕдӕ цы фӕци? Ахастой йӕ семӕ. Цӕмӕн мын байгом кодтай мӕ рагон хъӕдгӕмттӕ? Фӕлтау куы нӕ рбацыдаис! Мӕ бон нӕ уыд, тӕригъӕдджын уыдтӕн дӕ разы. Хорз. Тӕккӕ бон ӕрбаздӕх нӕ лӕг йӕ хӕстон балцӕй. Ӕмӕ кӕд нӕ сайыс, уӕд мын цы загътай, уыдон ногӕй радзур нӕ лӕджы раз. Кӕд сайыс, уӕд ацы ран ссардзынӕ дӕ мӕлӕт. Хорз, радзурдзынӕн. Хорз ӕхсин, ӕз мӕлӕтӕй нал тӕрсын. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ мӕ тӕригъӕдтӕй кӕй фервӕзтӕн. Цӕхӕрадоны бӕласы бын бады. Куыд бады? Баба ӕрбацыд мӕ нымадта бонтӕ. Ӕхсӕвыл хуыссӕг нал хӕцыд ныр, йӕ размӕ дӕр нал ацыд. Ӕз ӕм цӕуын. Уадз ӕй! Уадз ӕй! Бауадз ӕй, кӕд йе муд ӕрцӕуид. Бабайӕн мацы ма зӕгъ, кӕд ӕй цӕуын кӕнын йе муд. Бафӕлвар. Бафӕлвар. Фӕлӕ йӕ зонын, маст ссӕуын исты хъӕумӕ хорз. Уӕлдайдӕр та сылгоймаджы маст. Ӕгӕр тыхджын куы вӕййы йӕ маст, уӕд ӕй хатт мӕрдтӕм дӕр йемӕ ахӕсс. Алипа! Мӕ чызг! Даура! Табу! Сӕ хицау кӕм и? Цыма сӕ хурмӕ рахаста, уӕлдзӕг срӕдзагъд кодтат. Дӕу куы фӕрсын, мӕ бинонтӕ кӕм сты, мӕ чызг Дауырӕ де фсин? Дӕ чызг Дауырӕ йӕ мад агурӕг ауади. Стӕй зӕгъын, кӕд дӕ чызджы федтай. Дӕ размӕ куы ацыд. Мӕ хӕдзары фыццаг аз нӕ дӕ, кӕд исты бӕллӕх уӕд мӕнӕй зӕгъ, мӕ бинонтӕ сӕргас сты. Сӕрӕгас сты, ӕнӕниз сты дӕ бинонтӕ. Кӕсыс, ме хсин йӕ дзаумӕттӕ фӕрабар-бабар кодта дӕ размӕ цӕуын агъоммӕ, стӕй ӕвиппайды нал ацыди дӕ размӕ. Цӕмӕн иунӕг Хуыцау йӕ зонӕг. Чи, чи уыди нӕ хӕдзары, ӕддагонӕй, хионӕй, кӕдӕм уый хинтӕ скӕнын. Ӕнхъӕл нӕ дӕ. Ӕнхъӕл нӕ дӕн. Дӕ хуыздӕр куыстмӕ цу мӕ хӕдзары, ӕхсинаг ӕхсӕвдӕр дӕ хъуамӕ зонай, хъахъхъӕнай йӕ. Нӕй, нӕй, зӕрондтӕ мӕ цӕрынбӕх. Цӕугӕ, цӕугӕ мӕ ӕрбахон де хсинӕ. Цӕмӕ ма лӕууыс? Цо! Баба! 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 Кӕсыс, гыцци нӕ хъӕбул йӕхицӕн кӕд ӕвзӕрста. Ӕмӕ мӕм кӕд афтӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстут, уӕд дӕ гыццимӕ размӕ цӕуылнӕ рацыд? Уымӕн ӕмӕ, уымӕн ӕмӕ гӕсгӕ баскодтай де нӕзбӕхъы байрӕджы Ӕмӕ, ӕмӕ ды дӕр дӕ къаба ӕвзӕрстай, ды та цӕуылнӕ рацыдтӕ мӕ размӕ ды? Баба, ӕнӕ гыцци, мах дӕм афтӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, афтӕ, иу фырхъӕлмӕ кастӕй байрӕджы кодтам. Цыдӕр, цыдӕр мын бахсыд, цыдӕр уӕдӕ гыцци дӕр, фӕлӕ цӕуылнӕ ма хатын? Мауал мӕ хъизӕмарӕй мар, рахон ма йӕ курын дӕ. Хорз, баба, ӕз ныртӕккӕ. Рӕвдз. Баба, ӕрмӕст ӕм ма хыл кӕн. Йӕ зӕрдӕ риссы. Фырынхъӕлмӕ кастӕй йӕ зӕрдӕ йӕ коммӕ нал кӕсы. Ма сабыр ӕй кӕн. Ох, баба, гыцци дӕу куыд уарза, афтӕ ничи. Бирӕ, бирӕ дзурыс, мӕ чызг. Кӕдӕй родӕ нал федтон. Иу ме взаг мӕ коммӕ нал кӕсы. Дзуры ма дзуры. Мӕ чызг. Хорз, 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 цӕуын. О, кӕрӕдзи нал базыдтат ӕви? Дӕ мадимӕ нӕ иунӕгӕй фӕуадз. Али, дӕ цӕстытӕ уынын ӕнӕмӕн масты цӕф. Ай, кӕд мыййаг ӕнӕмӕн исчи бафхӕрдта мӕнӕй зӕхх. Мӕнӕн мӕ царды Дӕу мӕ чызгӕй зынаргъдӕр мӕ стӕй нӕ уыдзӕн. Ӕви хӕсты быдыры фӕтӕрсын мӕлӕтӕй нӕ, дӕу, дӕу куыннӕ фенон, афтӕмӕй куы ссарон мӕ ацыд. Мӕ цӕст кусы. Мӕ уарзты сыгъдӕг суадон. Ӕппынфӕстаг мӕ чызг дӕу раймад. Мӕ чызджы мад! Куыд ӕхсызгон у уыцы дзырдтӕ хъусын мадӕн. Фӕлӕ ма мын мӕ хъӕбатыр лӕг афтӕ дӕр куы зӕгъид, мӕ чызг ӕмӕ мӕ лӕппуйы мад, уӕд цас амондджындӕр уаид дӕ уӕзты сыгъдӕг суадон кӕй хоныс, уыцы мадӕн. Цӕмӕн ракодтай лӕппу куы цӕмӕн? Уал ӕмӕ уал азы нал уыди йе ккой нӕ чысыл сабийӕн. Йӕ заманы фаг фӕхъынцъым кодтам. Хуыцауӕй куыд радта, афтӕ фӕстӕмӕ дӕр айста. Нӕ, ӕндӕр, ӕндӕр цыдӕр дӕ сагъӕсты не ххуыс, ӕмӕ мын ӕй зӕгъ, мауал мӕ тухӕнӕй ма ркурын. Уарзтон дӕ мӕ дыл ууӕндыдтӕн, мӕхиуыл куыд ууӕндын, афтӕ ме нхъылысы. Ӕз дӕ уарзтон, ды та мӕ уал ӕмӕ уал азы сайдтай ӕмӕ сайдтай. Уый раст нӕу, уый раст нӕу. Ӕз мын царды уарзтон иунӕг сылгоймаджы Али, ӕмӕ уый ды дӕ. Нӕ дыууӕйы уарзондзинадӕй чи райгуырди, уыцы лӕппу ӕнӕнхъӕлӕджы куыд фӕтары, цы йӕ фӕкодтай? Дӕхи ӕмбар, дӕхи ӕрӕмбар, сӕнттӕ цӕгъдыс ӕви? Сӕнттӕ нӕ цӕгъдын, фӕлӕ ды цӕрӕнбонты дыууӕ цӕсгомы дардтай стӕй дыууӕ зӕрдӕйы. Сӕ иу тӕппуд йӕхи уарзаг, сӕ иннӕ та хъӕбатыр адӕмы цӕстмӕ. Ӕгъгъӕд, ӕгъгъӕд, сӕнттӕ цӕгъдыс, ӕгъгъӕд! Сӕнттӕ не сты. Мӕ риуӕй мын мӕ сывӕллон адавтай ӕмӕ йӕ арвыстай дӕ фӕсхӕминӕн, цӕмӕй йӕ амара. Лӕппуйӕ давын кӕмӕн бафӕдзӕхстай, уыдӕхсон хъӕбул хор нӕ разынди, нӕ амардта сывӕллоны, фӕлӕ баздӕхт йӕ тӕригъӕдтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Хъуыды ма йӕ кӕныс дӕ фӕсдзӕуины, йӕ ном Рифкат. Рифкат, Рифкат, фен, фенын ма мын кӕнут уыцы наккаджы, ӕмӕ ӕз йӕ сылӕхстӕ ныппырх кӕнон ӕмӕ сӕ гуылфы бандзӕвдон. Фыдми кӕй бакодтай, уый мын дызӕрдыг нал у. Фӕлӕ цӕмӕн, цавӕр ӕнӕрцӕугӕ тыхтӕ сын ракодта, куыд систай дӕ къух дӕ хъӕбулмӕ, сырддӕр ма йӕ хъӕбулы куы нӕ мары. Курын дӕ, иунӕгӕй мӕ ныууадз. Уадзын дӕ иунӕгӕй. Хуыцау, фӕлтау мын мӕ цард иу бон раздӕр куы айстай зымӕцы диссӕгтӕ куы нӕ федтай. Императормӕ, императормӕ! Афтӕ нӕ вӕййы мӕ чызг. Адӕймаг снывӕн йӕ фӕндтӕ, фӕлӕ сӕм Хуыцау куы кӕсы, уӕд сӕ йӕхирдыгонау рацарӕзы. Ӕндӕр мӕнӕн мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыд ам баззайын, афтӕмӕй та ӕмӕ йын фӕсмон нӕ кӕнын мӕ чызг нӕ, афтӕ куы нӕ уыдаид, уӕд мын абон нӕ уаис ды, ӕмӕ мӕм мӕ зӕрдӕ чи бауадзид, ныфс чи. Баба, гыцци мын ӕдзух афтӕ фӕзӕгъы, ныр дӕу чындздзон чызг дӕн, афтӕмӕй дӕм сывӕллоны митӕ кӕс. Ӕцӕгдӕн, ӕцӕгдӕн чындздзон чызг, баба. Куыд ын ӕй загътон, куыд ын ӕй загътон, байрӕзтӕ, байрӕзтӕ, ӕмӕ цы нӕ вӕййы. Чи зоны та чындзы дӕр ратт. Ӕз чындзы нӕ цӕуын, цалынмӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ фӕкӕнай, уӕдмӕ Аланты зӕхмӕ. Чындзы цӕугӕ баййафдзыстӕм, баййафдзыстӕм, фӕлӕ зӕгъын мӕнӕн нӕхи бинонты кой бакӕнӕм. Баба, кӕд мӕ ӕцӕг уарзон нӕ зӕгъ, цом рауади мӕ мадимӕ. Фӕрстӕй мӕм ницы дзуапп дӕтты. Уӕддӕр цавӕр уӕззау маст бацыдис йӕ зӕрдӕйы? Йӕ маст аххос мӕ мӕй мӕ мад ӕмӕ йӕ размӕ зонд рбауин, мӕхи сраст кӕнин, фӕлӕ мӕ нӕ бамбардзӕн. Цӕуылнӕ дын ӕй хъуамӕ бамбара? Уавӕртӕм цавӕр азым ис? Лӕг цавӕртӕ миййаг? Чызг, чызг, ды ахӕм хъуыддӕгтыл ма хъуыды кӕн. Дӕуӕн нырма раджы у ахӕм хъуыддӕгтыл хъуыды кӕнын. Цу, цу, хъӕбул исты бахӕсс. Нӕ, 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 цом иумӕ бахӕр. Ды, гыцци, ӕз кӕддӕрид куыд хордтам, афтӕ. Бӕргӕ, бӕргӕ, мӕ чызг, бӕргӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ нӕ рауайдзӕни. Мӕ чызг, кӕд дӕ дӕ фыдӕн баххуыс кӕнын фӕнды, уӕд цу ӕмӕ дӕ мады рахон ардӕм. Ӕз ын зӕгъдзынӕн ӕдрасдзинад, кӕд мӕ бамбарид мӕ чызг, цу. Цу. Ӕз ныртӕккӕ, баба, ныртӕккӕ! Дӕ кӕцы фарстӕн дын радтон дзуапп? Фӕлтау мӕ бафӕрс, цӕмӕн ӕрбацыдтӕ, зӕгъгӕ. Цӕмӕ ам, мӕнӕ мӕрмӕ ӕрбацыдтӕ, ӕмӕ ма цӕуыл каст, срӕстӕгӕй! Мӕн демӕ ныхас ис. Цӕй фӕдыл? Цӕй фӕдыл куы зӕгъай, уӕд ӕз дӕр алайнаг хӕстон дӕн ӕмӕ йӕ не мбарын. Номдзыд аланты иууылдӕр сӕ тых ӕндӕр бӕстӕтӕн, ӕндӕр паддзахадтӕн куы лӕвар кӕной. Сӕхи сӕрмагонд удтӕн дзы рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг цард куы аразой, уӕд ма аланты кой. Аланты адӕмы ма чи кӕндзӕн? Ды, алайнаг. Ӕрӕджы рӕстӕй мах аланты хӕстонты уацары ӕмӕ загътай дӕ императорӕн, цӕмӕй нӕ удӕгасӕй ныууадза ӕмӕ нӕ баххуырса. Цӕмӕй йын мах дӕр лӕггад кӕнӕм дӕуау, цӕмӕй йын хъахъхъӕнӕм йӕ бӕстӕ ӕмӕ йӕ адӕмы ӕнцой цард. Куыд кӕнон мӕ хистӕр? Зонд бацамон дӕ кӕстӕрӕн. Зӕгъын, аланты ном хъуыстгонд кӕй у, куыд ӕппӕты тыхджындӕр ӕмӕ арӕзтдӕр хӕстонтӕ, фӕлӕ ис сӕрыстыр дӕн. Уымӕ гӕсгӕ сымах куы баззаиккат уӕд ын ӕвзӕр нӕ уаид. Ам хорз фидынц ӕххуырст хӕстонтӕн. Зӕгъӕм, сырӕзтӕн. Ӕмӕ гас дунейыл куы ныххӕлиу ӕмӕ фидӕны нӕ адӕммӕ сӕ хъысмӕт ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Кӕйдӕр хӕстыты кӕдмӕ цагътон нӕхи. Уым тӕссагӕй ницы ис. Кӕстӕр фӕсивӕд бирӕ иу фӕдыл бакомындзысты ӕмӕ та фӕзындзысты ног хӕстонтӕ, хъӕбатыртӕ. Ау, мӕнӕ Хуыцау ӕрмӕстдӕр уымӕн сфӕлдыста, цӕмӕй фыртӕй-фыртмӕ хӕтӕм кӕйдӕр зӕххытыл, ӕххуысты мыздыл адӕмты цагъдам. Мах. Лӕппутӕ, нӕхӕдӕг цӕуылнӕ саразӕм тыхджын паддзахад? Тыхджын паддзахад. Лӕппу, лӕппу, ды мӕм ӕнцонӕй цы фарстатӕ дӕттыс, уыдонӕн царды дзуапп раттын афтӕ ӕнцон нӕу, нӕ? Ме мбӕстонтӕ, хъӕубӕгнӕ! Ӕнусфӕдӕгы цы цардуагыл фӕцагуысты, уымӕй ӕндӕр фӕндагмӕ зын аздӕхын сӕ зын. Адӕм сӕ фӕтк ӕрӕвӕрынц, уый фехалын никӕй бон у, никӕй! Хорз, бамбӕрстон дӕ. Нӕхи рӕстӕджы бар бакӕнӕм ӕмӕ кӕсӕм ӕнхъӕлмӕ. Кӕсӕм, кӕсӕм! Хатыр, уазӕг нӕм ис уый нӕ зыдтон. Нӕ, нӕ! Кӕд мӕлӕты дуйдӕ бийнойнаг уыд, йӕ ном Алипа? О, бийнойнаг, йӕ ном дӕр ус. О, о, ахӕм сылгоймаджы ном зонын мӕ хӕс у, мӕнӕн Аланты номдзыд чындз. Хъуамӕ йӕ зонӕм. Ме мбӕст. Аланты къордимӕ хӕцыди мӕ ныхмӕ. Чысыл ма бахъуамӕ дын дӕлӕджы ма амар. Дӕ хатыр фӕкодтон, ӕхсин. Дӕ ном ныхъхъуыстон рагӕй. Уым нӕхимӕ Аланты зӕххыл. Фӕлӕ дын нӕдӕр дӕ ном зыдтон, нӕдӕр дӕхи. Нӕ рагон базонгӕ стӕм ӕмӕ нӕ базонгӕ цалынмӕ куыд ма фӕуӕд. Хатыр лӕппу уазӕг дӕр нӕ лӕджы ӕмзӕххон. Мӕ хӕс у дӕу сбуц кӕнын. Кӕд дӕ бахынцын сарӕхсон, уӕд мын уыдзӕн ӕхсызгон. Не фсин, куыд дӕ бамбӕрстон, афтӕмӕй нын уазӕгуатмӕ цӕугӕ у. Табуафси. Нӕ, бузныг уӕ уӕздандзинадӕй, фӕлӕ ӕз уацайраг дӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ бынатмӕ цӕугӕ у. Фӕлӕ ма цы дӕ агъоммӕ мӕ хистӕр? Дӕуӕн хъуамӕ зӕгъон бузныг. Дӕ бинойнаг Олимпийӕмӕ мӕ кӕй базонгӕ кодтай, уый тыххӕй. Нӕ дӕ зонын, ӕхсин, стӕй мӕ ды дӕр нӕ зоныс. Афтӕ мӕ та кӕрӕдзи рагӕй зонӕм. Зонӕм, зӕгъгӕ. О, ӕхсин, ӕмӕ мын бар ратт дӕ разы ме мзӕххонӕн зӕгъон цалдӕр ныхасы. Фыццаджыдӕр уацары Саламты къорд райстай, уыдонӕй ам баззаинаг ничи у. Ам нын ничи ныууадздзӕн. Ӕнхъӕлцагъӕлы куы сразы уат, уыдон цы хъысмӕт ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый хъуамӕ зонат. Мӕлӕт! Мӕлӕтӕй сын тас нал. Мӕн йеддӕмӕ сӕ ацы зӕххыл ничиуал баззад ӕмӕ фӕндагыл цы чырӕтӕ, цы сызгъӕрин ӕрбацӕйцыдысты, уыдон ардӕм нал ӕрбахӕццӕ уыдзысты. Ауылтӕ Ӕз императорӕй кодтон, цӕмӕй мачи бафхӕра, сымах та химӕн рацыдыстут, худинаг уын нӕу! Цӕуыл, цӕуыл уӕ зӕрдӕ дарут, цӕуыл? Нӕ зӕрдӕ, нӕ зӕрдӕ мах нӕхиуыл дарӕм, худинаг та. Ӕрдӕбон сӕрӕй нӕ фӕхъуыстон ӕмӕ худинаг циу, ис ӕмӕ дӕуӕй алчидӕр йӕхирдыгонау ӕмбары. Ацы хъуыддаджы нын иудзинадӕй ницы Хорз, куы дӕм бацыдысты, уӕд ма дӕ цӕмӕн баззадтӕ? Мӕнӕ нын ӕвӕстиагӕй нӕ уыд. Мӕнӕ ма ацы ӕмбисонды сылгоймаджы фенын фӕндыд. Дӕ фендӕй хсины фендтӕ кастон ӕнхъӕлмӕ. Цы уӕлдай? Цы уӕлдай? Цы уӕлдай куы зӕгъай, уӕд ды канд райгуырӕн зӕхмӕ, канд алантыл нӕ рацыдтӕ гадзрахатӕй, ды скъахтай дӕ уарзон бинойнаджы зӕрдӕ дӕр зоппӕттӕ зонса. Цы зоныс? Ӕз зонын уый, ӕмӕ йын кӕддӕр йӕ хъӕбулӕй хъӕбысӕй кӕй адавын кодтай ӕмӕ йӕ кӕй марын кодтай. Лӕппу, лӕппу! Цы зоныс? Мӕ бинонтимӕ дӕ ницы хъуыддаг ис! Цы зоныс, мӕ саби? Ӕз зонын уый, ӕмӕ уыцы намонд саби кӕй нӕ амарди. Ӕз зонын уый, ӕмӕ уыцы намонд саби ӕз кӕй дӕн. Мӕ хъӕбул! Мӕ хъӕбул! Ӕрдӕбон-сарӕй император дӕумӕ хъӕумӕ кӕсы. Хауелӕ хъуыдытӕ куы ркӕсин. Сихӕ хосисӕм ӕрвӕййы, дзуапп та мах фӕдӕттӕм. Цы хабар йӕм цӕуыс? Цы хабаримӕ? Алантӕ алыгъдысты. Сӕ дӕр ничи бакодта. Уый та куыд? Хъахъхъӕнджытӕ дзы куы уыди! Хъахъхъӕнджытӕ! Адон иууылдӕр нӕ хъӕбатыр разамонӕг ӕддӕуыргӕтӕ сты. Ӕмӕ не мбары нӕ император карды хъӕрзын кӕй байдайдзӕн. Кӕд алыгъдысты, уӕд сын фӕстӕ сурӕн нӕ уыд ноджы нӕ хӕцӕнгарзӕй. Уыдысты нӕ хӕцӕнгарз, мӕнӕ сты. Хъанчохи фаг нӕ, нӕ сӕрхъуымы та ма семӕ айстой. Диссӕгтӕ! Диссӕгтӕ! О, хӕдӕгай, цӕмӕй дӕ бафӕрсынмӕ хъавыдтӕн. Айразмӕ дӕ бурӕй кадджын фембӕлд куы скодтам, уӕд дӕ бинойнаг Олимпа нӕ фӕзынд. Нӕдӕр фӕзы уыд, нӕдӕр куывды. Уый мӕ цӕмӕн фӕрсыс? Императормӕ дӕ хӕстӕгдӕр лӕууыс. Ӕз хӕстон лӕг дӕн, хӕстон хъуыддӕгты уымӕ сагъӕс. Цы та нӕ императоры галуаны цыргъдзӕвгӕнӕг? Куыдӕриддӕр нӕ бӕстӕйы фылдӕр фыццаг ды базоныс. Ӕз бӕгуыдӕр фехъуыстон цыдӕртӕ, цыма, дам, лӕг ӕмӕ усы хсӕн цыдӕр хъӕлӕба рауад. Фӕлӕ цӕй охыл ничи ницы дзуры. Ӕмӕ зӕнхӕтты мыййаг исты фехъуыстай? Фӕндаг у кӕм не вдӕлд. Цӕй, дӕхицӕй мыззӕд ма рӕз. Олимпӕй ӕрдӕбур рӕзты ды уарзтай, ӕрратӕ куы кодтай, хъуыды-ма кӕнын, ком дӕр дын лӕвӕрдта. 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 Фидыд уыдысты. Фидыд! Фӕлӕ фӕзындис ардыгӕм хет хъӕбатыр. Мӕ Олимпа куы федта, уӕд ӕй цӕмӕ ӕрбацавта? Цӕхгӕр ныццыд. Уӕдӕй нырмӕ мӕ удхӕссӕг уынын ӕрдӕбурӕй. Марын ӕй хъуыд, марын! Фӕлӕ нӕ сарӕхстӕн, нӕ! Уӕдӕй нырмӕ цал куыстудимӕ фӕзӕгъын, нал дзы рбаздӕхдзӕн. Кӕс, ӕмӕ та уӕлахизимӕ рбаздӕхы! Ӕмбарын дӕ, дӕ маст нӕма ссыди. Лӕг хӕстмӕ куы ацӕуа, уӕд дын цы гӕнӕнтӕ вӕййы? Ды та дӕ хӕстонтӕ искӕй баххуырс ӕмӕ йӕ амарын кӕн! Зӕгъын ӕнцон у, мӕ хӕлар. Ӕрмӕст цӕмӕн ракъахтай? Муртагӕ Павло, уымӕн дӕр ракъахтон мӕ хӕлармӕ. Марта вулкан хӕсты размӕ нӕ бырсы. Дӕ цӕстытӕй ракӕс, нӕ император йӕ карӕй ахызти, ӕмӕ йӕ бынатмӕ ныридӕгӕн ис хъавджытӕ. Ды, ды цалынмӕ дӕ мидбынаты цоппай кӕнай, уӕдмӕ нӕ императоры къӕлӕтджыны авӕринаг ӕрбаддзӕни. Аиуварс кӕн, аиуварс кӕн Ардабуры, ӕмӕ уӕд уартӕ уыцы зӕды бадӕн дӕу уыдзӕни, дӕу! А император рацӕуӕд. Дуччи! Хъусын дӕм! Дзур! Хъӕбӕрзӕрдӕй сахары салаты къорд ӕрбакодта ныхӕстон разамонӕг Ардабур, донӕм нал сты. Абоны размӕ алыгъдысты ӕмӕ сӕ зонгӕ дӕр ничи бакодта. Хъахъхъӕнджытӕ барӕуагътой. Ныхас уыдысты ныхас. Кӕимӕ? Ӕрдондзинад. Ардабур ацайрӕгты куы рбатардта ӕмӕ сӕ сӕ раздзоджы куы рбакодта дӕ размӕ, уӕд ӕмӕ хъуыды кӕныс, уый загъта, ацы хӕстмӕ кӕй рацыдис Ардабур амарынмӕ. Фыдбылыз йӕ ран ныгӕд ис. О, фӕлӕ Ардабуры сӕр баззад йӕ хицауы уӕхсчытыл. Сӕхӕдӕг афардӕг сты. Стыр афтӕ куы зӕгъын ӕз, Ардабур баззад сразы, Аланты къордтӕ афардӕг. Цӕрӕнбонты йӕм фыд-зӕрдӕ дарыс. Ӕмӕ та йыл кӕныс цъыфкалӕн! Леон! Дӕумӕ та куыд кӕсы? Куыд куы зӕгъай, уӕд дӕумӕ куыд кӕсы, мӕнмӕ дӕр афтӕ. Демӕ уӕдӕ сбӕлвырд Аланты къорд цы хуызы алыгъди, уый. Хъусын. Афтӕ бамбӕрстон, афтӕмӕй мӕ ныхӕстыл не ууӕндыс. Раст мӕ бамбӕрстай, ардагъур нӕ паддзахадыл иузӕрдион кӕй у, гуырысхойаг рагӕй нал у. Дӕ бӕрзонддзинад! Нӕ хӕстонтӕ кӕддӕриддӕр сӕ зӕхх, сӕ бӕстӕ удуӕлдайӕ хъахъхъӕдтой, сӕ туг уыдон калдтой. Кад ӕмӕ дзы цытджынтӕ ӕдзух дӕ бур свӕййы. Хъахъхъӕдучи! Фыццаг нӕ дзурыс уыцы хъуыдытӕ. Ӕмӕ цы кӕрон скӕн! Уӕд мын хӕрӕфырт кӕй бавӕййыс, уымӕ дӕр нӕ фӕкӕсдзынӕн. Хӕлӕг ӕм кӕныс. Фӕлӕ кӕуыл барыс дӕхи, кӕуыл? Бӕрзонддзинад. Аллах куырдалых хуымӕтӕджы нӕ уыд. Ацыдысты, аластой хӕцӕнгарз ӕмӕ баиу уыдзысты, Хоронты денджызмӕ ввахс Аланты цы стыр хӕстонты къорд ис, уыдонимӕ. Афтӕ тугимӕ ныхасгонд сты. Ацы къорд ауагъта, стӕй сын дӕ паддзахады дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ӕмӕ рӕхджы дӕ уарзон хӕстон алайнаг фӕтӕг ӕрбаддзӕн дӕ къӕлӕтджыны. Дӕ мадмӕ ис мӕ мады фсымӕр, дӕ мад. Дӕ бынатмӕ дӕ хъавы ӕрдӕбур. Зӕгъ-ма, ну дӕуӕн ацы хъуыддӕгтӕ дзурын, фӕлӕ мӕ мӕ хӕстмӕ дзыхыхгӕдӕй дарын нӕ уадзы. Ӕз дӕр уарзын мӕ зӕхх, мӕ бӕстӕ, дӕу мӕ зынаргъ император. Ӕмӕ цы рцӕуӕггаг ӕрдӕбур дӕ бынат куы рцахса, уӕд уый нӕ адӕмы сӕфт уыдзӕн. Нӕ адӕмы сӕфт. Дӕ ныхӕсты уырнинагӕй цыдӕртӕ ис, ӕмӕ сыл баууӕндин. Фӕлӕ мыл ӕрдӕбур гадзрахатӕй цӕуы, ууыл куыд баууӕндон, куыд? Баууӕнд мыл, баууӕнд мыл, хӕдӕгай! Ӕртӕ бурдзыхъхъы сызгъӕринтӕ ӕмӕ хӕзнаты чырыты кой кодта, уыдон ардӕм нал ӕрбахӕццӕ сты. Алантӕ кӕд хӕцӕнгӕрзты бӕхӕрӕгъӕуттӕ нал ластой, чырӕтӕ дӕр раздӕхтой фӕстӕмӕ. Цы хӕстонтӕ сӕ ластой, уыдоны уацар ракодтой. Иунӕг ма дзы раирвӕзт, ӕмӕ мын цы уый радзырдта, уый! Хорз. Тӕккӕ изӕр фӕдзурдзынӕн сенатортӕм, ӕстай Ардагурмӕ дӕр. Ардагур мӕнӕ цытӕ фӕдзырдтай, уыдон радзурдзынӕ се ппӕты раз. Дӕ ныхӕстӕ мӕн куы разыной, уӕд ӕй зон, дӕ сӕр кӕй фӕхицӕн уыдзӕн дӕ гуырӕй. Цӕйыл бӕрзонддзинад? Ардабуры бинойнаг Олимпа куры, цӕмӕй йӕм байхъусай дыууӕ ныхасмӕ. Ӕстӕй ма куры, цӕмӕй уӕ фембӕлд уа ӕнӕвдисӕнтӕй. Ӕрбахоны. Мӕ император, мӕ зын сахат мӕхи кӕм ӕгъатыр кӕнын нӕй, ӕрмӕст дӕуыл дарын мӕ зӕрдӕ. Олимпа, кӕдӕй-уӕдӕй ма дӕ уынын. Уӕлахизы бон нӕдӕр фӕзы фӕзындтӕ, нӕдӕр куывды. Ӕмӕ нӕ бӕрӕгбон ӕнӕдӕм не сфидыдта. Цы фарстай мӕ мӕм фӕзындтӕ? Хъусын дӕм дӕ хорзӕхӕй. Цӕвиттон, цӕвиттон моймӕ куы ацыдтӕн, уӕд ныл фӕзынд фыццаг сывӕллон. Лӕппу гыццыл ма уыди, лӕппу афтӕмӕй фесӕфт. Йӕ фесӕфтыл фӕхъынцъым кодтон ӕмӕ дзы мӕ Мӕ бон базыдтон, фӕлӕ, фӕлӕ ӕрдӕбур хӕстӕй куы рбаздӕхт, уыцы бон мӕм фӕзынд зӕронд лӕг, кӕддӕр нӕм цагъарӕй куыста, йӕ къӕхтыл ма тыххӕй цӕуы ӕмӕ мын загъта, мӕ иннӕ дунемӕ цӕуыны рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ мӕ нӕ фӕнды мӕ уӕззау тӕригъӕдтӕ мемӕ хӕссын. Цыбыр дзырдӕй мӕ лӕппуйы уӕд уый адавта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын нӕ лӕг бафӕдзӕхста лӕппуйы адавын, ӕмӕ йӕ куыд ничи базона, афтӕмӕй амарын! Нӕ лӕппуйы амарын! Дӕ лӕг Ардагъур йӕ лӕппуйы амарын кодта, уый та куыд? Мард нӕу, ӕгас у. Ӕрбаздӕхт Аланты фсадимӕ, йӕ ном Аламир. Аламир. Фӕлӕ, фӕлӕ, Валинка, ныр мӕм ды фӕзындтӕ, цӕмӕй уыдӕппӕт фыдракӕндтӕ дӕ лӕгӕн ныппарон, нӕ? Мӕнӕ мӕ фыдыхай, мӕхи удӕй фылдӕр кӕй уарзтон, къӕм абадын кӕуыл нӕ уагътон, уый ныр фестад ме нӕуынон. Мӕ фыдыхай, баххуыс мын кӕн, куыд цӕргӕ ды дарддӕр бацамон мын исты. Леон! Тӕккӕйдӕр мын фӕдзур сенатортӕм, ӕстай Ардабурмӕ дӕр. Сенатортӕ, ӕз ӕм фӕсидтӕн, цӕмӕй ӕркӕсӕм нӕ паддзахады номдзыд хӕстон разамонӕг Ардабуры хъуыддагмӕ. Зындгонд сты йӕ лӕггӕдтӕ нӕ паддзахады раз. Фӕлӕ ма дзы ис, мах кӕй нӕ зонӕм, ахӕмтӕ дӕр. Йемӕ гӕсгӕ ныхасы бар дӕттын, нӕ хӕстон разамонджытӕй иу, хъуыддаг бӕлвырд чи кодта, уымӕн. Дӕ хорзӕхӕй Дурчи, бӕлвырд ын радуцдзысты йӕ азымтӕ ӕрдӕбурын нӕ паддзахады раз. Цы фыдракӕнд бакодта, ӕмӕ йын рахӕссӕм тӕрхон. Хӕсджын император, уӕздан сенатортӕ, Мӕнӕ тынг зын у дзурын. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон уымӕ хуыздӕр хӕлар. Стӕй нӕ паддзахады номдзыд хӕстон фӕтӕг. Цы стыр сгуыхтдзинӕдтӕ уыдоны иууылдӕр зындгонд сты. Фӕлӕ абон ныхас ууыл нӕ цӕуы. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй ӕрдӕбурӕн ис дыууӕ цӕсгомы. Сӕ иу мах кӕй уынӕм, уый. Иннӕ та махӕй кӕй ӕмбӕхсы, уый. Мах кӕй уынӕм, уыцы цӕсгомы хицау цӕгӕй дӕр у иузӕрдион нӕ паддзахадыл. Йӕ дыккаг цӕсгом та хӕрзӕрӕджы рабӕрӕг фӕстаг хӕсты. Уӕхӕдӕг сӕ федтат. Йемӕ ӕрбакодта уацарты егъау къорд се ппӕт дӕр аланты хӕстонтӕ. Мӕ куырдта нӕ императорӕй, цӕмӕй сӕм ныууадза ӕмӕ лӕггад кӕной йӕ паддзахадӕн. Нӕ императорӕн уыцы фӕнд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уалынмӕ рабӕрӕг. Уацайрӕгты ӕхсӕвыгон алыгъдысты ӕмӕ семӕ канд хӕцӕнгарзмӕ бӕхӕргъӕуттӕ нӕ аластой, фӕлӕ ма фӕндагыл цы чырӕтӕ цыди, сызгъӕрины алы хӕзнатимӕ уыдон дӕр. Скодтон хъуыддаг. Ӕмӕ ацы къорд баиу ис нӕ бӕстӕйы цӕгат фарс, Понты денджызмӕ хӕстӕг цы стыр хӕстонтӕ бар ис, уыдонимӕ. Уыдон дӕр иууылдӕр сты алантӕ. Сӕ нымӕцӕн кӕрон нӕй, ӕмӕ хъавынц махмӕ ныббырсынмӕ, цӕмӕй нӕ зӕххытыл ӕрынцайой, нӕ император йӕ къӕлӕтджынӕй раппарой ӕмӕ йӕ бынат ӕрцахса Ардагъур йӕхӕдӕг! Мӕнгард! Мӕнгард ныхӕстӕ! Ахӕц дӕхиуыл, Ардагъур! Нырма дын ныхасы бар нӕма радтам. Зӕгъ-ма, хӕстӕй куы ӕрбаздӕхтӕ, уӕд мӕм ӕрбакодтай аланты къорды раздзӕуӕг, йӕ ном Аламир. Раппӕлыдтӕ дзы мӕ мӕ куырдтай, цӕмӕй йӕ ӕрбаввахс кӕнон мӕхимӕ. Уый не сразы дӕ фӕндыл. Ӕмӕ загъта, ардӕм паддзахадӕн ӕмӕ хӕцынмӕ кӕй не рбацыд, фӕлӕ дӕу амарынмӕ. Рабӕрӕг и уыцы хъӕбатыр хӕстон Аламир, кӕй у дӕ фырт. Цӕмӕн фӕзынди ӕнӕнхъӕлӕджы дӕ хӕдзары? Цӕмӕн ӕмбӕхстай мӕнӕй Аламир дӕ фырт кӕй у, уый? Ӕппынфӕстаг, ӕссӕдзазӕй фылдӕр цӕмӕн ӕмбӕхстай дӕ бинойнагӕй дӕ лӕппуйы кӕй адавын кодтай, цӕмӕй йӕ амарой? Зӕгъ-ма мын, Ардабур, цал цӕсгомы дын и? Ардабур дукки загъта дыууӕ цӕсгомы. Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, мӕ дӕн дыууӕ ӕмӕ дыууиссӕдз цӕсгомы и. Цӕй, цы зӕгъдзынӕ дӕхи сраст кӕныны тыххӕй? Ӕви цы зӕгъай, уый дын нӕй, хъӕбатыр Ардабур? Мӕ кадджын император, науӕд сенатортӕн мӕхи Уӕ разы куыд сраст кӕнон нӕ зонын. О, ис мӕм ӕххуыс, ӕрмӕстдӕр иунӕг аххос. Кӕддӕр цы рӕдыд уагътон, уый у сӕйраг. Иннӕтӕ уый раджы уыд. Иу цалдӕр хӕстӕй Уӕлахиз ӕрбаздӕхтӕн ӕмӕ мыл мӕ императоры хорзӕхтӕ сӕрдыгон хъарм къӕвдайау рызгъӕлдысты. Ноджы ма мын райгуырди лӕппу дӕр, мӕнӕй амондджындӕр ма уыди зӕххыл. Уалынмӕ иу хатт федтон фын. Цыма мӕ хъӕбул байрӕзт аргъӕутты лӕппуйау, тагъд сси хъӕбатыр хӕстон ӕмӕ хӕсты быдыры мӕ ныхмӕ ӕрлӕууыд. Рацыд рӕстӕг, ӕмӕ дын иу хатт цӕугӕдоны лӕппутимӕ нӕхи нӕ ӕрбацыди мын иу сылгоймаг, ныккасти ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы: Хорз, хӕстӕгдӕр мӕм ӕрбацу, ӕмӕ дӕм сомбон цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый дӕ зӕгъон. Ахуыдта мӕ иуварс, ныккаст мӕм мӕ армы тъӕпӕнмӕ ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы: Хорз лӕг, дӕуӕн ис фырт, ӕмӕ куы бахъомыл уа, уӕд дӕ ныхмӕ рацӕудзӕн ӕмӕ дыл фӕуӕлахиз уыдзӕн, дӕ бирӕ сгуыхтытыл тӕркъӕвда рацӕудзӕн ӕмӕ сӕ ныссӕрфдзӕни. Ахъардтой йӕ ныхӕстӕ. Мӕ фӕн ӕрлӕууыди мӕ зӕрдыл. Ӕхсӕв фынӕй нал кодтон. Мӕхинымӕр сыгътӕн цъӕх пиллон арты. Куыд мӕ бон куы нал уыди, куы сфӕлмӕцыдтӕн, уӕд ме ххуырсты радтон сыгъзӕринтӕ ӕмӕ дзы ракуырдтон, цӕмӕй адава ӕмӕ искуы амаргӕтӕ доны баппара. Балгондут мыл, ӕз афтӕ мӕхи уды тыххӕй нӕ бакодтон. Иугӕр зӕгъын, мӕ ныхмӕ рацӕудзӕн ӕмӕ мыл уӕлахиз кӕндзӕн, уӕд уый мӕ императоры ныхмӕ дӕр цӕуы. Мӕ зонд, мӕ зонд мӕ коммӕ нал кӕсы. Мӕ михъӕддаг уымӕй уыди, бӕргӕ ма йӕ фӕсмон кӕнын, фӕлӕ цы рцыд, уый ӕрцыд. Ӕрцыд дӕсныйы ныхас. Ӕвӕрд ӕгас баззад ӕмӕ кӕсут. Ӕз, ӕз фӕдӕн. Уӕдӕ мӕ ныхас рахӕссут мын уӕ тӕрхон. Сенатортӕ, уадз ӕмӕ рахӕссут мын уӕ тӕрхон, ӕмӕ-иу мын ӕй фехъусын кӕнут. Цы бауынаффӕ кодтой сенатортӕ? Загътой, Ардагъурӕ паддзахадмӕ императорыл кӕй рацыдис гадзрахатӕй. Ӕмӕ? Мӕн рахастой марыны тӕрхон. Мӕлӕт! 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 Ӕртӕ мӕлӕты нӕ вӕййы дуччи. Хатыртӕ базӕгъын нӕ бамбӕрстай. Мӕ йӕ фарс ничи рахӕцыд ӕппын. Ничи. Диссаг! Диссаг! Сенатортӕ ныры онг сӕрӕгас кӕй сты, ӕндӕр бӕстаг лӕбурджытӕ сӕ кӕй хъахъхъӕдта, уый сӕ куыд тагъд ферох и, куыд! Бӕрзонддзинад, сенатор уынаффӕ куы нӕ сфидар кӕнӕ, тых нӕй. Ӕвӕрст. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, сфидар ӕй кӕнон? Уӕдӕ! Уӕдӕ! Леон! Ды та куыд хъуыды кӕныс? Куыд куы зӕгъай, уӕд дӕ куыддӕриддӕр хъуыды кӕныс раст. Мӕрдтыл ды дӕр император уай, фӕлӕ фарс нӕ бадай. Кӕд алы хъуыддаг дӕр схъуыды хъуыды кӕнын дӕр афтӕ хъуыды кӕныс, уӕд нӕ иу уӕлдай сбадт къӕлӕтджын ӕмӕ фӕкӕн. Уӕддӕр раст нӕ бамбӕрстай, афтӕ зӕгъынмӕ нӕ хъавыдтӕн. Цы мӕм кӕсут? Нӕ паддзахады номдзыддӕр хӕстоны амарӕм, уый уӕ фӕнды? Ауадзут ӕй. Мӕн зӕгъут, цӕвӕт, кӕдӕм ӕй фӕнды, уырдӕм. Ӕрмӕст ам ма уӕд. Нырӕй фӕстӕмӕ хӕстон разамонӕг нал ӕмӕ цӕвӕт, кӕдӕм ӕй фӕнды, уырдӕм. Уадз цӕра. Йӕ лӕггӕдтӕ йӕ фӕстӕ нӕ паддзахады раз ӕгӕр сты. Йӕ марыны тӕрхон ӕз не сфидар кӕндзынӕн. Мӕ фӕци! Дауырӕ тагъддӕр у. Мӕн императоры бардзырд ӕххӕстгӕнӕн хъӕуы. Ӕрдӕбурмӕ дӕу абон канд сахарӕй нӕ, фӕлӕ мын кӕдӕм бафӕдзӕхстай, уырдӕм та ахизын кӕнон. Тагъддӕр, Дауырӕ, тагъддӕр. Хорз лӕг, нӕ уыныс мӕхи цӕттӕ кӕнын, уый, цы мӕ баййардтай? Хорз чызг императоры бардзырд. Ӕмӕ дын император афтӕ загъта, семӕ фӕндагмӕ мацы айсын, зӕгъгӕ. Хъауыры. Ахӕм ӕрыгон чызг уӕвгӕйӕ нӕлгоймӕгтимӕ ахӕм дӕрзӕг дзыхӕй дзур. Дӕ сахъат чызг ӕви нӕ фидауы, нӕ? Ацу ардыгӕй, нӕхи бар нӕ бауадз, науӕд дын дӕ цъӕнгтӕ дӕ цъӕхты бынмӕ ркалдзынӕн. Лаура, ныууадз ӕй, цу дӕ фӕндаджы куыст кӕн. Хъӕбатыр чызг у Дауыры. Кӕд ма дыл цӕсгом ис, уӕд уал ацу, мах лидзинаг никуыдӕм стӕм. Олимпа, кӕсын дӕ коммӕ. Мах уал цӕуӕм, цӕуӕм. Олимпа, Олимпа, Зӕгъ-ма, цы дӕ бинонтимӕ цӕуинаг дӕ, ӕви ам баззайдзынӕ? Дӕуӕн та цы уӕлдай у? Мӕныл Олимпа, ауадздзысты фӕндагыл мӕ цӕуой. Сӕ хъизӕмӕрттӕ нын бавзарын кодта дӕлӕ уыимӕ ма ардӕм куыд ӕрбацыдтӕ? Куыд, Олимпа? Мах исты уынаффӕ хъуаг не стӕм. Олимпа, кӕсын дӕ коммӕ. Ӕз уал цӕуын, Олимпа. Ӕз уал цӕуын. Олимп. Мӕ хостӕ дӕ разы. Ды куыд ӕнхъӕл дӕ, уымӕй бирӕ, бирӕ фылдӕр сты Олимп. Уарзтон дӕ мӕхи удӕй фылдӕр, фылдӕр. Фӕлӕ дын ӕй ӕдзух ӕргом нӕ дзырдта. Нӕ мӕ ӕвдӕлди дӕумӕ. Ӕдзух мӕ цард хӕсты быдыры уыд. Мӕхицӕн лӕвӕрдтон ныфсытӕ, мӕнӕн хӕст рамбулдзынӕн, стӕй ӕрбаддзынӕн мӕ бинонты фарсмӕ, мӕ дӕларм сӕ ӕрбакӕндзынӕн, мӕ сӕр тавдзынӕн, мӕ уд мӕ зӕрдӕйы хъармӕй. Нӕ рауади Олимпа мӕн аххосӕй. Курын хатыр. Уӕддӕр ӕй не мбарын, куыд систай дӕ къух дӕ хъӕбулмӕ? Ой, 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 ӕз нӕ уыдтӕн, нӕ, ой, ӕз нӕ уыдтӕн, ӕз ӕй мӕхӕдӕг дӕр нал зонын, цӕмӕн афтӕ бакодтон, ой, ой, ӕз нӕ уыдтӕн. Хъӕддаг уыдтӕ, хъӕддаг мады мӕ фыдӕй райгуырдтӕ, хъӕддаг адӕмы хсӕн схъомыл дӕ ӕмӕ хъӕддаг ми бакодтай. Бабайы ма хъуылхъыдта, ӕз дын уый бар нӕ дӕттын. Мӕ фыд, мӕ фыд хъӕддаг нӕу. Ды дӕр йӕ фарс дӕ, сфарс мыл стут, дӕ мады ныхмӕ рацыдтӕ, демӕ хорз. Дыууӕйӕ дӕр цӕут уӕ аргъӕутты бӕстӕмӕ, уӕ аланты зӕхмӕ, фӕлӕ уӕ зӕхх дӕр куы нӕ ис. Ӕдзух стӕрыстӕм цӕут, стигъут, давут, марут, хъӕбатыр хӕстонтӕ, уӕ хуыздӕр дӕсныйад у лӕгмарын. Лӕгмартӕ! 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 Цы бакодтай, мӕ чызг, цы бакодтай? Уарзгӕ, уарзгӕ дӕ мад, уарзгӕ кӕнын мӕхи удӕй фылдӕр. Ныххатыр кӕн, папа. Ныххатыр кӕн. Мӕхи йӕм нал баурӕдтон. Ма тӕрс, ма тӕрс. Цӕудзыстӕм хъӕуӕй-хъӕу, курдзыстӕм къӕбӕр. Зӕххыл хорз адӕмӕй фылдӕр цы ис, баххуыс нын кӕндзысты. Стӕй, стӕй искуы рынцайдзыстӕм ӕмӕ нӕ цард ногӕй райдайдзыстӕм. Ма тыхс. Тыхсон, ма тыхсон. Ой, ныр ницуал давон чызг. Цу, цу дӕ мадмӕ бакӕс. Цу. Марын. Марыны тӕрхон мын куы рахастой, цӕуылнӕ, цӕуылнӕ мӕ амардтой, цӕуыл? Цӕй куыд? Ардагъур! Цӕттӕ стут балцмӕ? Мах, мах рагӕй цӕттӕ стӕм, дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Куыд ӕрӕгмӕ зындтӕ, Дудчи? Мӕ чызг! Кӕм дӕ, мӕ чызг? Цӕуын афон нын у. Мӕнӕ мӕ хъаймӕты ӕрдхорд Дудчи махмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Худинаг дзы у, худинаг. Ӕз цӕттӕ дӕн, баба. Цом. Цом. Нӕу, нӕма сӕ бахъахъхъӕдта дӕ уарзон лӕгыл гадзрахатӕй ке рацыд, уый. Нӕма йӕ Ауадз мӕ, мӕ зӕрдӕ! Ауадз мӕ! Нӕ Алимпа! Алимпа! Цӕрдзыстӕм иумӕ иунӕг лӕудзынӕ! Алимпа дӕ цардвӕндагӕй райдайӕм, Алимпа! Хорз, Хуыцау дын радта иу амонд ӕмӕ уӕртӕ у! Ӕндӕр хъӕуы мӕн! Фӕлӕ дын уый дӕ бӕрзонддзинады цъыфкъахӕй балӕгӕрста! Ныссӕста дын йӕ дӕрзӕг цъыфкъӕхтӕй! Ныссӕста дын хъӕлӕджы, фӕлӕ йӕ нӕ амардта! Ауадз мӕ! Ауадздзынӕн! Уарзгӕ дӕ кӕны, Алимпа! Уарзгӕ! Ӕз ӕрдӕбур уарзын, ӕндӕр амонд нӕ хъӕуы мӕн! Дӕуӕй та ме сӕфт уынын, ме сӕфт! Афтӕ у! Афтӕ у! Алимпа! Уӕдӕ мӕн дӕр нӕ уыдзынӕ, ӕмӕ ӕрдӕбуры дӕр нӕ уыдзынӕ! Никӕй уыдзынӕ, Алимпа! Никӕй уыдзынӕ! Ӕрдӕбур! Марыны тӕрхон дын рахастай фехъуыстон. Мӕ фыд, ӕз ӕрбаздӕхтӕн дӕумӕ. Цом немӕ, цом немӕ, ӕрӕмбырд нӕ кӕн иу ранмӕ, саразӕм нӕхи тыхджын паддзахад, Аланты паддзахад. Бердзенты бӕстӕй мын фӕзынд минӕвӕрттӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй мӕ хӕстонты къордимӕ фӕцӕуон семӕ. Фесыфсӕдтӕ сӕм бырсынц. Мӕ дзуапмӕ кӕсынц ӕнхъӕлмӕ. Стӕй канд уыдон нӕ. Понты денджызы ныгуылӕн фӕстӕ бацыд Аланты стыр къорд. Ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ къордимӕ иу уой ӕмӕ сын разамынд дӕттон мӕхӕдӕг. Мӕ фыд, Бердзенты фарсхӕцын разы сты. Хорз, дам, фидынц. Ӕмӕ, ӕмӕ бабадӕр цӕмӕ у каст? Цу, цу, мӕ хъӕбул, цу. Бантысыд дын, бантыс. Мӕ фыд, мӕ фыд! Ӕз дӕм ӕндӕр уынаффӕмӕ куы хъуамӕ кастӕн. Дӕ къӕхтӕн ма авӕр, мӕ хъӕбул. Ды цӕрӕнбонты уыдтӕ хорз хӕстон. Ӕххуырстфӕтӕгӕй базӕронд дӕ мӕ дзы цы смарзтай, цы? Куы нал сӕ хъӕуыс. Куы нал сӕ хъӕусӕттӕ зӕронд куыдзы царды ракодтой. Ӕнхъӕлдтӕн, зӕгъдзынӕ, алантӕ. Ӕрбынат кӕнут иу ран. Саразут уӕхи тыхджын паддзахад, ӕххуырсты мыздыл кӕйдӕр хӕстытӕ мауал калут уӕ туг. Фӕиппӕрд дӕ дӕ бӕстӕйӕ, дӕ адӕмӕй. Ӕгӕр-мӕгуыр нӕ зоныс дӕ мад дӕ фыд кӕм ныгӕд сты, уый дӕр! Авд ӕфсымӕры дын уыд, ӕмӕ ныххӕлиу стут алы бӕстӕты. Диссӕгтӕ! Ӕфсымӕр ӕфсымӕрмӕ йӕ кард сласы. Ӕххуырсты бӕсты! Цӕмӕн? Цӕмӕн? Цы уыдзӕн нӕ фидӕн? Мӕ фидӕн. Дӕ цоты цоты фидӕн. Цы нӕ уадздзыстӕм мӕ фӕстагӕттӕн, цы? Мӕ фыд, фӕстаг хатт ма дӕ курын, цом немӕ дӕ фыдыбӕстӕм. Ӕрӕмбырдтӕ кӕн иу ранмӕ, саразӕм нӕхи паддзахад, нӕхи тыхджын паддзахад, Аланты паддзахад. Лӕппу, ӕз цы зыдтон, уый кодтон. Чи зоны мӕ дӕ раст ӕмӕ дӕм бантыст. Цӕуыл, цӕуылнӕ мӕ мардтой, цӕмӕ у мӕ цард? Нал мын фыдыбӕстӕ ис, нал бинонтӕ. Лӕппу, амар мӕ, кӕд мӕ дӕ фыды нымайыс, уӕд мӕ амар! Амар мӕ! Мӕ кӕстӕртӕ, мӕ фӕстӕ.